Miláčik, počkaj. Áno, vydržať. Ešte teraz tu mám pre teba placičky s mäskom, dobre? Nie. Placičky s mäskom, Miláčik, áno? Zojka. Dobrúčke mäsko, áno? Nie jedzem chlebík so šunkou. No, keď spápaš mäsko, tak Nie jedzem chlebík so šunkou. iba jedno mäsko, dobre? Nie Jedno, jedzem chlebík so šunkou. jedno mäsko. Nie jedzem chlebík so šunkou. A dobrú placku? Placka je so slaninkou. Nie Placka je slaninková. jedzem chlebík so šunkou. Iba jedno ham, Miláčik. Jedno, Zojuška, mäsko ľúbiš. Nie jedzem chlebík so šunkou. Jam. Chlebík so šunkou. Nie. Spadneš. Jedzem chlebík so šunkou. Nie. Počkaj, daj sem, neutieraj si do trička. Daj sem. Daj ručičku utriem. Ručku utriem. Nechcem. Ja toto. Nie toto. Hovorí sa, neprosím si. A teraz papaj. Nie. Zojka, mäsko. Dobre. Jedzem. Kúk. Zamávaj do kamery. Pošleš pusinku? Pošli pusinku.